Biz şimdi aş yapacamız. Qaysı aşnı yapacamız, Nazlı? Hatmer. Hatmer, öyle? Hatmer yapmaq içün baştan kerek hamurnı yaymaya. Hatice başlay elmazcıqnen yaymaya, a soñunda Nazlı. Öyle, qızım? Soñ hamır açqan soñ ne yapamız, Nazlı? Sarı yağnı iritip, hamura, hamura yapamız ve hamurdan yayamız, öyle, qızım? Soñ yağ er tarafa yapqan soñ ne yapayıq, able? Sarı maya kerek, öyle, qızım? Soñ yağlayan soñ hamırnı, able tikarançıq sıqmaya kerek hamırnı, öyle, yap. Endi hamurcıqnı öyle sıqqan soñ, öyle yapayıq. Köbete nasıl biz yapamız, öyle qızım? Toçno öyle yapamız, doğru. Aha, maşallah. Üstüne tikarançıq basayıq. Tikarançıq üstünden yay, pek degil, pek degil, aha, tikarançıq yay. Tikarançıq yay, aha, maşallah. Sana da oyuncıq, sana da, mına sana da, mına Hatice, Hatice'niñ hamırı, hamırı pek dülber oldı, öyle qızım? Qırım kartasını, Qırım kartasını yaptıñ sen ğaliba, bir daa çoqsaq, toçno Qırım kartasına benze yaptırıq. Doğru. Oldı, bizim hamurcuğımız azır. Şimdi biz onı tavaya qoyacağımız. Soñ, tavadan soñ çıqqan soñ, üstüne tikarançıq şekercik sepecekmiz ve hatmerimiz azır. Şimdi biz hatmerni sıcaq tavanıñ içine qoydıq. Şimdi bir tarafı pişsin. İsteseñiz qapaq qapatmağa üstüne mümkün, isteseñiz qapaq, qapaqsız, qapaqnen daa güzelce ola. Mına, bir tarafı pişti. Mına biz endi pişirdik eki dene hatmer. Üstüne sıcaq olğanda şeker sepmeye kerek. Biz yağsız yaptıq, tavaya yağ qoymadıq, quru tavada yaptıq. İsteseñiz yağlı tavada mümkün yapmağa. Aytqanım kibi, fırında yapsañız daa başqa tadı olacaq bu hatmerniñ. Ne qadar ince yayılsa, hamur açılsa, o qadar daa lezetli oluy. A, Nazı, böl baqayım, nasıl oluy, qızım, böl tikarançıq. Köster, nasıl bölüne. Neçün adı hatmer? Çünki o qat-qat oluy. Yağlı çünki hamırı, onıñ içün qat-qat, öyle biz onı, bu qırımtatarlarnıñ milliy aşlarından, bize ana-babalarımız ögrettiğimiz güzel, begenik biz bunı aşaymız, begenemiz, balalar da pek begene, öyle qızım? Begendiñiz? Hatice, lezetli? Hatice, begendiñ? Yahşı, aş tatlı olsun. Sağ oluñız. Nazlı, siz söyleñiz, aş tatlı olsun. Aş tatlı olsun. Aş tatlı. Hatice, sen qur aytmadıñ. Aş tatlı.